1278 wuov pin sou. Ndaa^ni^en, yietc taux naaiv. Da'yietv yiemc. Ndaa^ni^en caux ninh nyei loz-gaeng doic nyei jauv-louc. Ndaa^ni^en da'yietv zaang, da'yietv yiemc taux da'luoqc zaang, 28 yiemc. Dongh mv deix waac gorngv, mv kang ninh gorngv nor haaix dauh, Ndaa^ni^en caux ninh nyei loz-gaeng doic hoqc hiuv ziex nyungc. Da'yietv zaang, da'yietv yiemc. Yiem Ye^ho^yaa^kim zoux Yu^ndaa nyei hungh daaih faam hnyangx wuov hnyangx, Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, daaih weih jienv oix mborqv Ye^lu^saa^lem. Da'nyeic yiemc. Ziouv zorqv Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^yaa^kim, jiu bun yiem Ne^mbu^katv^netv^saa nyei buoz-ndiev yaac bun Ne^mbu^katv^netv^saa Saauh zorqv duqv deix zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei jaa-dorngx. Naaiv deix ga'naaiv ninh dorh nzuonx Sinai Deic, ninh nyei zienh nyei biauv, an jienv ninh nyei zienh nyei biauv. Siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. Da'faam yiemc. Hungh diex ziouc heuc yiem hungh dinc zoux hlo jiex nyei domh jien, Aa^mbi^natv, ginv cuotv deix I^saa^laa^en Mienh nyei mienh lunx mienh. Se ginv cuotv daaih hungh douh nyei caux zaangc horngh mienh nyei dorn. Naaiv deix mienh lunx mienh nyei sin zaangc oix zuqc maiv maaih dorngx nqemh yaac nzueic nyei. Ninh mbuo oix zuqc maaih banh zeic hoqc nyungc-nyungc, maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh, hiuv duqv jangv nyei, maaih banh zeic yiem hungh dinc fu-sux. Oix zuqc njaaux ninh mbuo hiuv duqv Ken^ndie Mienh nyei nzaangc caux waac. Hungh diex yaac paaiv ziangx bun ninh mbuo hnoi-hnoi duqv buonc hungh diex nyanc gaux longc jiex, longx jiex nyei ga'naaiv caux ninh hopv nyei a'ngunc diuv. Ninh mbuo oix zuqc hoqc buangv buo hnyangx. Nqa'haav bun ninh mbuo bieqc mingh zoux hungh diex nyei gong. Yiem naaic deix mienh mbu'ndongx maaih Yu^ndaa Fingx, Ndaa^ni^en, Haa^nan^yaa, Mi^saa^en caux Aa^saa^li^yaa. 7 yiemc. Wuov dauh hlo jiex nyei domh jien cuotv saengv, cuotv siang-mbuox bun ninh mbuo. Ndaa^ni^en ninh heuc Mbetc^te^satv^saa. Haa^nan^yaa ninh heuc Satv^lekv. Mi^saa^en ninh heuc Me^sakc. Aengx maaih Aa^se^li^yaa ninh cuotv mbuox heuc Aa^mbetc^ne^go. Norm dauh Ndaa^ni^en dingc hnyouv maiv nyanc hungh diex nyei nyanc hopv. 8 yiemc. Mv baac Ndaa^ni^en dingc hnyouv maiv nyanc hungh diex gauh longx jiex nyei ga'naaiv, yaac maiv hopv hungh diex nyei a'ngunc diuv bun ganh maaih uix. Ninh ziouc tov wuov dauh domh jien nqoi nzuih bun ninh maiv zoux bun ganh maaih uix. 9 yiemc. Ninh, Tin-Hungh ziouc bun domh jien horpc hnyouv Ndaa^ni^en yaac korv-lienh ninh. 10 yiemc. Domh jien gorngv mbuox Ndaa^ni^en, Yie gamh nziex yie nyei ziouv hungh diex ninh paaiv ziangx meih mbuo nyei nyanc hopv. Se gorngv hungh diex buatc meih mbuo nyei hmien mueic maiv nzueic maiv ndongc caux ninh mbuo hnyangx-jeiv fih ndongc wuov deix nyei nor, meih mbuo ziouc bun yie zuqc hungh diex hngaqv yie nyei m'nqorngv ndutv. 11 yiemc. Ndaa^ni^en ziouc gorngv mbuox domh jien paaiv daaih gunv Ndaa^ni^en, Haa^nan^yaa, Mi^saa^en caux Aa^saa^li^yaa wuov dauh mienh. 12 yiemc. Tov seix yie mbuo meih nyei bou zieqv 10 hnoi bun yie mbuo kungx nyanc lai hopv wuom-baeqc hnangv. 13 yiemc. Nqa'haav beiv mangc yie mbuo nyei hmien mueic caux nyanc hungh diex ginv daaih kuv nyei wuov deix mienh lunx mienh nyei hmien ziouc ziux ninh buatc horpc nyei gunv hnangv naaiv nor zoux bun yie mbuo meih nyei bou aqv. 14 yiemc. Gunv ninh mbuo wuov dauh jien ziouc laengz nzuih hnangv naaiv nor zoux, ziouc seix ninh mbuo 10 hnoi. 15 yiemc. Jiex liuz 10 hnoi buatc ninh mbuo nyei hmien nzueic, hmien mueic gauh gauh wangc siangx, hmien gauh nzueic nyanc hungh diex nyei nyanc hopv wuov deix. Yietc zungv mienh lunx mienh 16 yiemc. Gunv ninh mbuo wuov dauh jien ziouc siou nqoi hungh diex paaiv bun ninh mbuo nyei nyanc hopv caux a'ngunc diuv, aengx bun lai ninh mbuo nyanc. 17 yiemc. Tin-Hungh bun naaiv deix biei laanh mienh lunx mienh maaih wuonh zaang guai haic, haih hiuv duqv nyungc-nyungc sou-nzaangc nyei jauv, maaih cong-mengh haic. Ndaa^ni^en yaac haih mengh baeqc yietc zungv lorqc yaangh nyei sic caux mbeix nyei mbeix. 18 yiemc. Taux hungh diex dingc ziangx dorh naaiv deix mienh lunx mienh bieqc daaih buangh ninh nyei hnoi-nyieqc zoux hlo jiex wuov dauh domh jien, Aa^mbi^netv, dorh ninh mbuo bieqc daaih yiem Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh nyei nza'hmien. 19 yiemc. Hungh diex caux ninh mbuo gorngv waac buatc yiem naaiv deix mienh lunx mienh mbu'ndongx maiv maaih yietc dauh ndongc Ndaa^ni^en, Haa^nun^yaa, Mi^saa^en caux Aa^saa^li^yaa. Ninh mbuo ziouc duqv yiem hungh diex nyei nza'hmien fu-sux. 20. Maiv gunv hungh diex naaic taux haaix nyungc wuonh zaang caux cong-mengh nyei jauv, beiv yietc zungv yiem guoqv gu'nyuoz zoux huaang-nyinz caux zoux faatv nyei mienh, Ndaa^ni^en mbuo gauh longx zieqv. 19. 21. Ndaa^ni^en yiem wuov zoux jienv mingh taux Sailatv zoux hungh gunv Mbaa^mbi^lon daauh hnyangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Doqc gaax nangc jangx fai? Mangc baac pien. 21. Ndaa^ni^en yiem wuov zoux jienv mingh taux Sailatv zoux hungh gunv Mbaa^mbi^lon daauh hnyangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.